Ukurikira niyinjire amaca avuga n'akazina kiwe. Yitwa Bizimana Abubakar Karume, benshi banzi nka Sat-B. Sat-B, uragarutse nivyo wankoreye. Oya, reka kwiriza n'amakosa wankoreye ahubwo sohoka, sohoka. Icyo dupfa gisumba icyo dupfa. Ivyo dusana nyimba ari ivyo dupfa, ivyo nta nivyo ashaka kumenya, ahubwo sohoke. Mbwira uko bimeze. Oya, ntaco ufise wombwira, ahubwo genda wiyemeze nk'uko wahora unyiyemeza ko nguri intare. Naho ndi intare, imbere yawe ndi intama. Wibutse ibintu wankoreye, ubu ukaba uri imbere yanje unyisabisha ikigongwe, aho nta n'isoni bigutera? Aho mbona numva isoni. We narakubwiye uri gito. No kitabwa iwabo. Nimba igito gitabwa iwabo, ivyo ndavyemera. Aho uri none ni wanyu, genda iwanyu bakumvirize. Ariko ntabwo vyoroshe. Mbehoho ikosa wakoze uraryemera? Ikosa ndaryemeye. Ah, Sat-B, ikosa uraryemera, ariko ubwa mbere narakubwira, ntiwari yuko vyotuma twankana. Nigeze menya yuko vyogera canke yuko jewe nawe vyoshika tukangana. None kirya gihe ko nakubwira ntiwumve, ubu ukaba uriko urumva, hari ico bikimaze? Ahubwo sohoye. Timva y'uwandi. Kuri inzu uza kunsaba ikigongwe, woba warabonye yuko amakosa yoba ari ayawe. Mbeho ko mbona umenga ufise ibibazo vyinshi cane, ni ibihe bibazo ufise? Ibibazo mfise bigatumye isegenya. Sat-B, kuvuga ngo ibibazo ufise vyo gutera isegenya, vuga ni ibihe bibazo ufise, reka gutinya. Magara yarankise. Ah, amagara aragusize. Ni ibihe bintu ukora? Mbehoho wirirwa hehe? Mama yarara. Ivyo bibazo wumva ufise, Sat-B, ntumva yuko ari wo wavyiteye kwirwa mu mayarara? Uzi yuko haba hariyo ubucafu bwinshi, ingwara nyinshi cane za tifumba, za tifo ifumba, za kiribigori ifumba. Ntiwumva yuko ka Sat-B izo ngwara zose ari wo waziteye? Mfise umwana nkunda n'umutima wanje wose. Ushatse kumbwira yuko uwo mwana ari we yatumye ugenda kwirwa mu mayarara? Mbehoho ivyanyu vyo bigeze hehe? Arangiye, ntikiri kumwe. Mwapfuye iki hoho ko mutakiri kumwe? Ntiyigeze ansezera, ntiyigeze ampa nakabaye. Mbehoho ko wumva yagiye atagusezeye, ico gihe yagenda hari ryari? Icyo gihe ndibuka ko ari mu mwaramo. Mbehoho ko wumva uzi n'igihe yagiriye, ko ico gihe yagenda hari ryari, we wari hehe? Ari tuvuye muhira twitavye ubutumire. Mbese tubwizanye ukuri, turako turahendana. Ico gihe yagenda atagusezeye, ntumva yuko hagati yanyu hariho urwanko? Nta rwanko. Sat-B, uravuga yuko aha atagwanko rwariho gusa, ariko jewe narigera kumva yuko wamuramuvanga. Uhari kera. Ah, Sat-B, mbwiza ukuri, reka kumpenda, kumenga uri kunyumvira amasoni. Aho ubona turi bangahe? Kuri batatu. Ba Sat-B, ndakubwire, naho ubona, naho uvuga ngo turi batatu, burya aha turi babiri, jewe nawe. Urumva, umviriza aha nawe, urabona ata nta n'umwe ariko aratwumviriza. Umviriza, rekera ngaha rero, Sat-B, ndakubwire. Umviriza rero, Sat-B, ndakubwire, abana b'abahungu je ndazi ko dukunda gucana inyuma, ivyo vyemere. Ndazi ko bibaho. Ah, okay, Sat-B, ko wemera yuko ivyo bibaho, ni wowe warabimukoreye canke niwe yoba yarabigukoreye? Ivyo yangiriye. Nyimba uzi yuko yoba yarabigukoreye, muri ico gihe ni kihe kintu wewe waciye ukora? Ku mabi saba imbabazi. Ah, none anakuvange wongere no kumufakamira, we numva yuko uri umuntu wa hatari. Mbehoho aho numva ngo yakwirukako n'inkoni, yakwirukako n'iki? N'amabuye. Aha Sat-B, kubona yarakwirutseko n'amabuye, akanakuvanga, akaca agenda utanamuteye n'ijido, ntiwumva yuko ubwo ari ubujuju? Si ko ari ubujuju. Ah, Sat-B, nawe ntiwumva yuko wakora ibintu uzi? Ah, turasubira gatoya kandi ngomba manze nduge, ngomba manduge ikarusi, ca cagi buhiga hamande y'iwanyu, ndababwire gute? Uti ndabakumbuye, igihe kizoza tubonane. Ah, imbere yo kugenda hari ikintu ngomba kukubaza gatoya. Ndumva yuko hari umukobwa kera mwahora musohokana, mbe wewe byahereye hehe? Yewe, byari bisanga. Bisanga atari bisanga, ivyo vyo nta nivyo shaka kumenya. Mbe wewe mwapfuye? Pfuye agakosa gato, agakosa gato. None Sat-B, wewe abakobwa bose mwama muri mu gushwana, wewe ntubona yuko wari ukwiye guhinduka? Nahindutse. Hoho nyimba warahindutse, ibyo ndavyemera. Mbe hoho wewe mwari mwapfuye iki? Kino kukubabaza imitima. Sat-B, ntumva yuko mwese atanumwe yarakomeye mu mutwe? Abandi bakina imikino ibaryohera, mwe mukaza gukina imikino ibababaza. Mbeho nashaka kubabaza, ako gakino niko katumye muvana? Abona nkukoshereje, umbabarire cyane. Areka gukwepa, ni ikihe kintu wamukoreye ko mbona ubu mutakiri kumwe? Yagiye he? Naramishe, naramishe. Uri umwicanyi? Nanje urahava urunyica, reka nigendere.